Takuktai bukhukjak norok biduni screen je green color ni pakuri sirjak borok norok sida sini do norok kisa kahamkai 2 second naiwi kahamkai sini sala sabo o borok jodi nai 2 second ni bisingo norok sini kai kisa comment kai sadi tamne hengkai ang o mangpili pula nukpuro 2 second ni bisingo sini malia o borok sabo hnoi pula o nugui ang mawan sukamo agini chini pradhan mantri dr manmohan singh se engna hnoi ulo kaham ke nai bole nukhamo chini bharat ha kotorni pradhan mantri narendra modi se hinoi bo punjab kaise thangpuru o green paguri soroi bo kaisa punjabi rok haikai transformation angmani mangpili a mangpili social media kaise phema bai bini o video je hino viral ungtongoi tongkha te baksa borok a mangpili numan pore hingka je Rahul Gandhi ukul kelai thangka Narendra Modi ni sai rokre hini tonglaikhya tai baksa borokai agini chini pradhan mantri dr manmohan singh no khai Adidas tai pradhan mantri Narendra Modi no khai Kalidas rok khni bo video rok share khai tonglaikhya tai naro nugu ba makhano o mangpli video ni screen no ngakai narok pradhan mantri ni mute hai get up transformation nugu narok bahema tongjakha tai 2 second ni bisingo narok sabo bono cinema khai kisa comment khai sadi